Hola chicos, ¿cómo están? Muy buen lunes para todos. Les habla la señora Fati de nuevo en estas clases online. ¿Cómo están todos? Salita de 4, salita de 5 familias. ¿Nos saludamos? A la 1, a las 2 y a las 3. ¡Eso! Hola, hola, te saludo yo. Qué alegría me da verte hoy. Hola, hola, me saludas tú. Tu sonrisa tiene mucha luz. Ay, qué bueno es poderte saludar. Un día nuevo está por comenzar. Ay, qué bueno es poderte saludar. Una clase nueva va a empezar. Muy bien, excelente. Bueno, ¿cómo han estado? ¿Han hecho la canción? La canción que hemos hecho la clase anterior. La canción de los sonidos del cuerpo. ¿Se la acuerdan más o menos? ¿Se animan a ver si la cantamos todos juntos? La vamos a repasar un poquito. A ver, para que después, en la vuelta de la cuarentena, la podamos cantar todos juntos. Decía más o menos así. Vamos a repasar primero los sonidos que tenía esa canción, ¿sí? Teníamos primero las palmas, las manos. Es excelente. Luego, ¿qué teníamos? A ver. Los pies, claro. Los pies. Muy bien. Y teníamos también las manitos, pero en nuestro pecho, así, cruzando. Excelente. Entonces teníamos la primera. La, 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 la. Muy bien. Segundo, los pies. La, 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 la. Luego, manitos, cruzando. Excelente. La, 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 la. Y luego, por último, teníamos que combinar los tres sonidos distintos. ¿Cómo hacíamos? Pie, pie, aplauso, aplauso, pie, pie, palmeo, palmeo. ¿Sí? Lo vamos a hacer con un poquito de ritmo. A ver. La, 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 la. La, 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 la. De nuevo. Y la, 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 la. La, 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 la. Excelente, excelente. Vamos a cantar entonces esta canción. A ver si la recordamos un poquito. Dice así. Hoy vamos a utilizar nuestro cuerpo que es sensacional. Con las manos voy a aplaudir este ritmo que suena así. La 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 la. La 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 la. Hoy vamos a utilizar nuestro cuerpo que es sensacional. Mis piecitos van a marchar caminando y sin parar. Y la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hoy vamos a utilizar nuestro cuerpo que es sensacional. Mis manitos se van a cruzar y palmeando voy a quedar. Y la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tal parece que lo han hecho bien. Ahora todo tengo que juntar. Pies y manos voy a utilizar. Esta orquesta comienza a sonar. Y la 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 la. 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 Muy bien, fuerte el aplauso a esos casas. Excelente, muy bonita canción. Bueno, ¿qué es lo que vamos a hacer para la clase de hoy? Tenía ganas de que sigamos hablando, charlando un poquito más de estos sonidos que podemos generar con el cuerpo. Recién hicimos una canción en la que utilizamos. ¿Qué utilizamos? A ver. Los pies. Excelente, los pies. Utilizamos también las manos de distintas maneras, ¿sí? Aplaudiendo o aplaudiendo acá en el pechito. Y también, por supuesto, utilizando nuestra voz, ¿sí? Porque sin nuestra voz no podríamos haber cantado. El cuerpo puede generar
muchísimos sonidos y con él podemos hacer mucha música, como la de recién. Quería aprovechar para mostrarles que no solamente con el cuerpo podemos palmear y aplaudir, ¿sí? Tenemos muchos otros sonidos. Vamos a escucharlos un poquito. A ver. Si pueden reconocer algunos, buenísimo, vamos a ver. Papis también atentos, vamos a escuchar. A ver. Ese es uno que no hemos utilizado, ¿sí? Es totalmente distinto. Puede haber algunos que ya hayamos utilizado en la canción. A ver, prestemos atención. A ver, vamos con el siguiente. Muy bien, vamos con el siguiente, a ver, el número 4. Vamos con este, a ver, el otro. Vamos con el número 6. A ver, y el último. Bien. Acabamos de escuchar entonces 7 sonidos totalmente distintos, ¿sí? Podemos hacer muchísimos más. Estos sonidos son generados por el cuerpo. ¿Qué es lo que vamos a hacer con estos sonidos que acabamos de escuchar? Papis, hice una aplicación parecida a la que es igual a la que utilizamos en la clase anterior, se llama Learning Apps, ¿sí? Voy a dejar el link en la descripción del video, ¿sí? O en el caso que este video sea enviado por WhatsApp, el video se va a enviar conjuntamente con el link de esta aplicación. El mecanismo es exactamente el mismo. Vamos a juntar el sonido con la imagen que represente, ¿sí? Por ejemplo, les doy una ayuda. En estos sonidos se escucha un silbido. Entonces, ¿qué voy a hacer? Si identifico que es un silbido, voy a poner ese sonido, lo voy a juntar de manera vertical con la imagen del silbido, ¿sí? La misma aplicación va a ir reconociendo si están correctas o incorrectas las respuestas. Así que bueno, les mando un beso grande a todos. Salita de 4, salita de 5, familias. Pero antes nos vamos a despedir. A ver, fuerte, fuerte todos juntos. Adiós, adiós, adiós. Hasta luego, adiós. Adiós, adiós, adiós. Hasta luego, adiós. Puedo aplaudir. Puedo zapatear. Adiós, adiós, adiós. Hasta luego, adiós. Adiós, adiós, adiós. Hasta luego, adiós.